туристлер үчін Киев аққында максимум мәлімат. Не ерде тоқталмақ, ашамақ, неге бармақ, қайда бармақ. Бұсу аллергия жеваплырны ава лиманында алмаға мүмкін. Ама доғрысы шымделек тек бір лиманда. Ама бұке бі туристик адачықларыны чоқтылаштырмаға ваде етелер. Татьянове Алина яны меркездем ишны әлде әтмек үчін чоғба самақлы кастингіні кечтелер. Олар бірінжелер сырасында пайтақтының мусаферлеріні қаршылайжақ. Оның үчін тілерні ве Киев, ве Украина тарихыны мүкемел дәрежеде білмелі. Әрбір хадим өзі аққында мәліматны тағдим еті едім. Шәр аққында не білі. Аңгі тіліні өгренді, аңгі сойны өгренеджек. Қайда әвелден ішле еді, ве бұ ішнің Киевге аляқасы насыл еді. Демір ел билетлері ола білі. Билетлерінің сатын алуы бір шейіні тапмақ. Автобус, учақлар. Емек аққында мәлімат қайда вене ашамақ мұ мүмкін. Месәлі үшін инсанның вақты аз олса. Месәлі, 6 сағаты бар. Қысқа мұдет ішінде Киевде нені көремеге мүмкін. Насыл ерлеріні, гүзел яқшы бір шейлеріні. Мәліматны тез сүретем әлді әтмек үчін бұ кебе меркезлер керек. Концертлер, музей, сергілер аққында. Интернеттен алмаға мүмкін олмаған мәлімат. Шәрімізнің туристик жеттен әжейіплігіні артыра. Ава лиманымызның рағбетлігіні артыра. Бізді бұ кебе қызметінің пейда олығы табидір. Украина ава лиманлары бірлігінің мәліматына көре, Киев ава лиманның қызметінден бұлтыр миллион елжі файдаланды. Олардан 3-2 қысмы туристлер. Туристик хабер меркезлері ғайт әжейі бір шей. Ташуваларға ел яратаджақ. Исайетқа көре, ава елжуларының 67 фаизым туристлердір. Қалғаны шахси веті жері ташувалар. Шының үчін бұшы әрнің инкешафында файдалы бір адам. Киев вилееті ве асылында Украинаның ве ава шыркеті үчін елжуларының желіп әтмек үчін бір сілте. Киевде туристик меркез Украина пайтақтында ачылышы планлаштырылған 6 меркезден бұры. Боле меркезлер меркези демір ел вокзалында, автовокзал, эсас туристик ерлерде ве Борисполь халқара ава лиманында пейда олажақ.